Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, daw kaji 44 kaw nna 46 htana rai nga ai. Sumsing lamu a mungdan gaw, hkai sun langai a kata e lup tawn ai sutgan hte bung ai. Dai sutgan hpe mu hkrup ai wa gaw, dai hpe gan makoi da nna, kabu gara ai hte wa nhtawm, shi lu malu hpe dut kau ai hpang, dai ga dachyawk hpe mari la wu ai. Bai, sumsing lamu a mungdan gaw, reng ai hkachyi hpe tam hkawm ai hpaga la langai mi hte bung ai. Manu dan dik ai hkachyi hpe shi mu hkrup yang, shi nhtang wa nna, shi lu malu yawng hpe dut kau nhtawm, dai hpe mari la wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte tam nga ai sutgan gaw, hpa baw sutgan rai nga a ta? Nang hpa baw byin yang she, nang hpa baw lu la yang she, kup tsup ai myit dik myit pyaw ai lam lu la na rai nga a ta? Nang manu shadan ai sutgan nga ai shara kaw, na a myit masin gaw nga taw ai n rai a ni? Dai ni na kabu gara shiga hta sumsing mungdan a manu dan ai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn lahkawng hte jaw tawn da nga ga ai re. Ga shadawn langai mi hta sumsing mungdan gaw hkai sun e lup makoi da ai sutgan hte bung ai. Dai hpe mu hkrup ai wa gaw, tinang lu ai sutgan yawng hpe dut nna, dai hpe mari la nu ai, nga nna tsun da nu ai re. Lahkawng ngu na ga shadawn hta mung, sumsing lamu a mungdan gaw, manu dan ai hkachyi hpe tam ai hpaga la wa hte bung ai hte, dai manu dan ai hkachyi hpe mu ai shaloi, shi gaw shi lu malu yawng hpe dut kau nna, dai hkachyi hpe mari la nu ai, nga nna tsun da nu ai re. Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu a mungdan a sung htum lam hte manu dan ai lam hpe anhte hpe tsun shadum ya nga ai re. Anhte gaw mungkan ga hpe madu lu tim, tinang a asak wenyi hkrat sum ai re yang, hpa lachyum n nga na sha rai nga ai. Dai re ai majaw, mungkan sutgan hte sumsing sutgan shingdaw mat wa ai shaloi, anhte gaw mungkan sutgan hpe tawn kau da nna, sumsing mungdan a sutgan lu la na matu shakut shaja ra nga ga ai law. Yawng hpe Karai wa shaman ya u ga.